Dziękuję Państwu za cierpliwość. Mamy dzisiaj przyjemność i zaszczyt gościć księdza Jana Michała Gleza, profesora m.in. eklezjologii i apologetyki w Międzynarodowym Seminarium Bractwa Świętego Pisa X w Ekon. Eklezjologia jest to nauka o Kościele i ksiądz Glez występował jako ekspert ze strony Bractwa Świętego Pisa X na rozmowach, które miały miejsce w 2012 roku, rozmowach doktrynalnych między Bractwem Świętego Pisa X a Rzymem. Chodziło właśnie o kwestie sporne, które istnieją między współczesnym nauczaniem teologicznym a tradycyjną teologią i dlatego tym bardziej jest nam miło dzisiaj witać tak wybitnego teologa wśród nas. Po wykładzie, wykład łączy się też z promocją wydania przez nasz Instytut, Katolicki Instytut Apologetyczny, książki Zasady filozofii tomistycznej ojca Hugona. Wykład nawiąże do tej książki. Książkę tą można zakupić po wykładzie przy wejściu za cenę 45 zł. Wartość tej książki myślę, że między innymi przedstawi dzisiejszy wykład. C'est la première fois que je viens en Pologne et je voudrais commencer par vous remercier de bien vouloir m'accueillir. Szanowni Państwo, jestem dziś po raz pierwszy w Polsce i bardzo jestem wdzięczny za zaproszenie i przywitanie mnie. Je remercie en particulier les organisateurs de cette conférence et mon ami Wojtek Wolanka qui vous permettra de mieux comprendre ce que je vous dirai. W szczególności dziękuję organizatorom dzisiejszego wykładu, a także mnie, który postaram się jako tłumacz przetłumaczyć, co ksiądz ma nam do powiedzenia. Ja z góry przepraszam, że za wszystkie nieścisłości językowe, jakie mogą się wplątać w takim bieżącym tłumaczeniu tak głębokiej i precyzyjnej myśli teologicznej. Mówię to z mojej strony. Nous fêtons cette année les 50 ans du Concile Vatican II. Et à cet égard, il y a une chose qui est évidente pour tout le monde, 50 ans après, c'est que depuis 50 ans, l'Église a changé de langage. Obchodzimy w tym roku 50-lecie zakończenia Soboru Watykańskiego II i 50 lat po Soborze jest coś, co jest oczywiste dla wszystkich. Kościół zmienił swój język, sposób wypowiadania się, swój język. C'est la chose importante parce que c'est la chose qui est évidente pour tout le monde, absolument tout le monde. C'est une chose que même les gens les plus simples peuvent constater. L'Église a changé de langage. Et c'est d'ailleurs Jean XXIII qui le dit dès le début du Concile, lorsqu'il annonce l'intention de ce Concile. Jean XXIII dit qu'il ne s'agit pas de définir de nouveaux points de doctrine, mais très précisément d'exprimer d'une manière nouvelle la doctrine déjà définie. Donc c'est clair, dès le départ, le pape annonce qu'il va y avoir un nouveau langage. Jest to rzecz bardzo istotna. Dlaczego? Dlatego, że jest to coś, co jest oczywiste. Każdy, nawet najprostszy człowiek może dojrzeć, spostrzec tą różnicę języka w Kościele, jaki był używany i jaki jest obecnie używany. I to nie jest przypadkowe. Sam Jan XXIII, zwołując Sobór, zapowiedział cel tego Soboru Watykańskiego II, wypowiedzenie prawd wiary w nowym języku. Alors nous le savons, c'est très difficile, et c'est même un risque. Lorsqu'on change de langage, c'est très difficile de garder la même pensée. Parce que justement, le langage est le véhicule de la pensée. Et saint Thomas dit très bien que nous nommons les choses en fonction de la manière dont nous les connaissons. C'est très difficile de garder la même pensée si on change le langage. Et saint Vincent de Lérins, dans son Commonitorium, était peut-être plus prudent que le pape Jean XXIII
lorsqu'il nous rappelle que l'Église prend soin de garder pour sa pensée, pour sa doctrine de foi, le même contenu, le même objet, le même sens, mais aussi la même expression. Zachodzi tutaj ogromne wyzwanie, ale i trudność, dlatego że język wyraża nasze poznanie. A więc zmiana języka wiąże się z trudnością, jak zachować to samo poznanie. Bowiem, jak mówi święty Tomasz, to, co znamy, wyrażamy to pewnym językiem. I być może święty Wincenty z Lerinsu był o wiele ostrożniejszy, kiedy mówił, iż należy zachować naukę i wiarę wyrażoną w tym samym znaczeniu i w tym samym wyrażeniu. Precyzował w tym samym wyrażeniu, a więc w tym samym języku. Je voudrais vous montrer ce soir très rapidement comment ce nouveau langage correspond effectivement à une nouvelle pensée. Et quelle est en résumé cette nouvelle pensée? Ce sera l'objet d'une première partie. Dans une deuxième partie, je voudrais vous montrer quels sont les présupposés, quelle est la logique profonde de cette nouvelle pensée. Pourquoi l'Église a-t-elle changé sa pensée et donc aussi son langage? Et enfin, dans une troisième partie, eh bien, nous essaierons de voir comment ces présupposés, malheureusement, sont toujours, maintenant, actuellement, au cours de ce synode, à l'œuvre, malheureusement. Et pour cela, nous verrons très rapidement le dernier discours du pape François, le discours que le pape a prononcé samedi dernier, juste avant la fin et la clôture de ce synode. W związku z tym chciałbym dzisiaj przedstawić Wam podczas dzisiejszego wieczoru, na czym polega ten nowy język, czego on dotyczy. To będzie pierwsza część naszego wykładu. W drugiej części chciałbym Wam przedstawić przyczyny tej zmiany, jak do tego doszło, a na koniec chciałem Wam pokazać jeszcze aktualność na podstawie języka synodu i zeszłosobotniego przemówienia papieża Franciszka na synodzie. Donc, dans une première partie, je vais essayer de vous résumer les 3 points principaux de ce changement de pensée et de langage. Podsumuję teraz w tej pierwszej części 3 główne zmiany języka i myśli w nowej eklezjologii, w nowym. Il y a 3 points qui ont changé. Le premier, c'est le plus important, il concerne la définition même de l'Église. Nastąpiły 3 zmiany. Najważniejsza, pierwsza, to nowa definicja Kościoła. Et c'est l'introduction du mot subsistit. Jest to związane z wprowadzeniem do języka teologii słowa subsistit, czyli trwanie po łacinie. Et ce changement de définition de l'Église, c'est le changement de la définition du but de l'Église. Zmiana ta języka definicji Kościoła jest związana ze zmianą celu, jaki ma Kościół. Le deuxième point, le deuxième changement, c'est un changement toujours au niveau de la définition de l'Église, mais cette fois-ci c'est au niveau de la nature même de l'Église, de sa constitution avec la collégialité. Druga zmiana języka wciąż jest związana z definicją Kościoła, ale tym razem chodzi o samą istotę Kościoła, chodzi o naturę Kościoła, tym czym jest Kościół, to związane z kwestią kolegialności. Et le troisième et dernier point, c'est un changement au niveau du rôle que l'Église doit remplir dans la société. Et ce changement a consisté à introduire la liberté religieuse dans la doctrine sociale de l'Église. Trzecia zmiana języka wiąże się z funkcją Kościoła w społeczeństwie, to czym Kościół powinien zajmować się w społeczeństwie, i to jest wprowadzenie pojęcia wolności religijnej. Donc il y a 3 mots nouveaux, le subsistit, la collégialité et la liberté religieuse. A więc wprowadzono 3 nowe słowa. Subsistit, kolegialność oraz pojęcie wolności religijnej. Le mot subsistit, on
dit que l'Église du Christ subsiste dans l'Église catholique, cela remplace une autre expression où l'on disait l'Église du Christ est l'Église catholique. Kiedy wspominam o tym pojęciu subsistit, tu chodzi o wyrażenie, współczesne wyrażenie, że Kościół Chrystusowy trwa w Kościele katolickim. Wyrażenie to, nowe wyrażenie, zastąpiło tradycyjne wyrażenie, iż Kościół Chrystusowy jest Kościołem katolickim. Le mot collégialité remplace le mot monarchie. L'Église est normalement une monarchie parce qu'elle a un seul chef qui est le pape. Et l'Église devient une collégialité parce qu'elle a deux chefs, le pape et le collège. Słowo kolegialność zostało wprowadzone, aby zmienić ustrój monarchiczny, ustrój Kościoła. W Kościele jest jeden przywódca, jest nim papież. Kolegialność zmieniła to pojęcie, wprowadzając oprócz papieża również i podmiot, jakim jest kolegium, ogół biskupów. La liberté religieuse, cela signifie que l'erreur a le droit de ne pas être empêchée, alors que jusqu'ici, l'erreur pouvait tout au plus être supportée, être tolérée, mais n'avait jamais de droit. Pojęcie wolności religijnej z kolei oznacza, iż od tej pory błąd ma prawo nie być zabronionym, aby nie był, błąd jest od tej pory dozwolony, nie można go zabraniać, nie można zwalczać, gdy do tej pory, czyli do czasu Soboru, błąd można było najwyżej tolerować, jeżeli wynikało to z pewnych okoliczności. Quelques points de détail sur le premier changement, le changement du subsistit. Si l'on dit que l'Église du Christ subsiste dans l'Église catholique, cela veut dire qu'il y a une distinction réelle entre l'Église du Christ et l'Église catholique. Kilka precyzji na temat pierwszej zmiany, na temat słowa subsistit. Jeżeli twierdzi się, iż Kościół Chrystusowy trwa w Kościele katolickim, oznacza to, iż Kościół Chrystusowy nie jest dokładnie tym samym, co Kościół katolicki. Znaczy mamy do czynienia z dwoma różnymi podmiotami. Pie XII enseigne à deux reprises dans Mystici Corporis et dans Humani Generis que Église du Christ et Église catholique, ce sont des mots synonymes qui signifient la même réalité. W dwóch różnych miejscach Pius XII, a więc w encyklikach Mystici Corporis oraz Humani Generis, Pius XII naucza, iż słowa Kościół Chrystusowy oraz Kościół katolicki są synonimami, oznaczają tą samą rzecz. Vatican II dit que l'Église du Christ subsiste dans l'Église catholique, mais aussi qu'elle est présente et agissante en dehors de l'Église catholique dans les sectes chrétiennes non catholiques. Sobór Watykański II naucza z kolei, iż Kościół Chrystusowy trwa owszem w Kościele katolickim, ale również jest obecny swoją działalnością w innych sektach niekatolickich. Il y a donc une distinction réelle entre l'Église du Christ et l'Église catholique, puisque l'Église du Christ est une réalité plus large, qui dépasse l'Église catholique. A więc ten nowy język wprowadził rzeczywiste rozróżnienie między Kościołem Chrystusowym a Kościołem katolickim, gdyż pojęcie Kościoła Chrystusowego jest w tym momencie o wiele szersze niż pojęcie Kościoła katolickiego. C'est une forme d'indifférentisme nouveau, plus subtil que l'ancien. Jest to nowa forma zobojętnienia religijnego, bardziej subtelna niż tego, co mogło dotychczas istnieć. On va dire par conséquent que l'Église du Christ est majoritairement présente dans le catholicisme, et c'est là où il y a absolument tous les moyens de salut. Powie się, że Kościół Chrystusowy jest przede wszystkim w większości obecny w Kościele katolickim i że są tutaj właśnie obecne wszystkie środki potrzebne do zbawienia. Et cela rassure, parce qu'il y a quelque chose de propre et d'exclusif à l'Église catholique. I to daje pewne zapewnienie, bo jest coś, co należy wyłącznie do Kościoła katolickiego. Mais à côté de cela, il y a une action réelle du Saint-Esprit qui s'exerce par la médiation des sociétés non catholiques qui sont qualifiées par le Concile d'authentiques moyens de salut.
Ale z drugiej strony stwierdza się rzeczywiste działanie Ducha Świętego w społeczeństwach, które nie są katolickimi, a które uznaje się za część Kościoła Chrystusowego. On peut dire qu'il y a là une forme d'indifférentisme plus subtile, à géométrie variable, mais bien réelle, et qui remet en cause la doctrine catholique exprimée par l'adage « hors de l'Église, point de salut ». Jest to subtelniejsza forma indyferentyzmu, geometrycznie zróżnicowana w zależności od społeczności, która jest rozpatrywana, natomiast która podważa istotnie dogmat katolicki o tym, iż poza Kościołem katolickim nie ma zbawienia. Et c'est cela qui rend possible l'œcuménisme. Le cardinal Ratzinger l'a souligné dans une conférence de l'an 2000. La différence entre subsistit et est, c'est toute la problématique qui rend possible l'œcuménisme. I zmiana ta umożliwiła ekumenizm. W roku 2000 kardynał Ratzinger powiedział, że ta kwestia subsistit i est, czyli Kościół Chrystusowy jest Kościołem katolickim lub Kościół Chrystusowy trwa w Kościele katolickim. Ta cała właśnie różnica tego czasownika umożliwia działania ekumeniczne. To jest cała problematyka ekumenizmu według ówczesnego kardynała Ratzingera. Parce que l'œcuménisme est possible seulement si on reconnaît une certaine valeur salutaire aux autres églises, aux sectes chrétiennes non catholiques. A dlaczego? Dlatego, że ekumenizm jest możliwy tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przypisuje się sektom chrześcijańskim, niekatolickim, pewne znamiona zbawienia, środków zbawienia. Voilà pour le subsistit. Passons au deuxième changement de langage, celui de la collégialité. Tyle na temat słowa subsistit. Przejdźmy teraz do drugiej zmiany języka, do kwestii kolegialności. Jusqu'ici, la doctrine catholique nous enseignait que le pape et les évêques recevaient deux pouvoirs distincts, le pouvoir d'ordre, le pouvoir de donner les sacrements, et le pouvoir de juridiction, le pouvoir de gouverner et d'enseigner. Dotychczas Kościół nauczał, iż papież i biskupi otrzymują dwa różne rodzaje władzy. Władzę sakramentalną, władzę kapłańską, udzielania sakramentów oraz władzę jurysdykcji związaną z władzą zarządzania. Le pouvoir de donner les sacrements, c'est le même pour tous, le même pour le pape et les évêques, et il est donné le même pour tous directement par le Christ dans la consécration épiscopale. Władza udzielania sakramentów jest identyczna dla wszystkich, zarówno dla papieża, jak i dla biskupów. Jest ona dawana bezpośrednio od Chrystusa w konsekracji biskupiej. Le pouvoir de juridiction n'est pas le même, puisque seul le pape a le pouvoir de gouverner toute l'Église, tout entière, et seul aussi il reçoit ce pouvoir directement du Christ. Władza zaś jurysdykcji jest różna w tych dwóch przypadkach, dlatego że tylko papież posiada pełną i najwyższą władzę w Kościele, pełną władzę rządzenia całym Kościołem i władzę tą otrzymuje bezpośrednio od Chrystusa. Les autres évêques reçoivent le pouvoir de gouverner une partie seulement de l'Église et ils reçoivent ce pouvoir non pas directement du Christ mais du pape. Reszta biskupów zaś ma tylko część władzy, to znaczy władzę rządzenia częścią Kościoła i władzę tą otrzymują nie bezpośrednio od Chrystusa, a od papieża. Le pouvoir du pape est donc le pouvoir suprême, tandis que le pouvoir des évêques est le pouvoir subordonné lorsqu'il s'agit du pouvoir de gouverner l'Église. Co oznacza, że jeśli chodzi o władzę rządzenia Kościołem, władza papieska jest najwyższa, a władza biskupa jest władzą podporządkowaną. Le Concile Vatican II enseigne une nouveauté lorsqu'il dit que la consécration épiscopale donne à tout le monde, au pape comme aux évêques, non seulement le pouvoir d'ordre, mais aussi le pouvoir de gouverner l'Église. Sobór zaś Watykański II naucza tutaj nowość, a mianowicie, że konsekracja biskupia daje te dwa rodzaje władzy każdemu biskupowi w momencie konsekracji biskupiej, a więc władzę udzielania sakramentów oraz władzę rządzenia Kościołem. Dans cette nouvelle logique, le collège
c'est-à-dire l'ensemble de tous les évêques qui ont reçu la même consécration épiscopale, possèdent le même pouvoir suprême de gouverner toute l'Église. W tym rozumowaniu, w tej specyficznej logice, kolegium, a więc zbiór wszystkich biskupów, otrzymało również najwyższą władzę rządzenia Kościołem. Et bien entendu, on conserve au pape son pouvoir de chef suprême, solitaire, au sens traditionnel, tel que l'avait enseigné le Concile Vatican I. Owszem, zachowuje się w stosunku do papieża tytuł najwyższej władzy w sposób tradycyjny, jak zdefiniował to Kościół Watykański, Sobór Watykański I. La collégialité aboutit donc à ce qu'il existe dans l'Église deux sujets du même pouvoir suprême. Une Église qui aurait pratiquement deux chefs suprêmes, deux têtes. Więc skoro zachowuje się tą władzę papieżowi, to logika kolegialności doprowadza do tego, że powstaje w Kościele dwa podmioty najwyższej władzy. Papież oraz kolegium biskupów. Deux chefs suprêmes, le pape d'une part et le collège avec le pape d'autre part. A więc z jednej strony, jak powiedzieliśmy, papież, a z drugiej strony kolegium wraz z papieżem. Dwa podmioty najwyższej władzy w Kościele. Et nous voyons cela dans les textes du Concile, mais nous le voyons surtout dans les faits, dans le gouvernement concret de l'Église, où le gouvernement du pape est toujours concurrencé par celui du collège. Widać to w tekstach soborowych, ale widać to jeszcze bardziej wyraźnie w faktach, gdzie następuje konkurencja i rywalizacja od soboru między władzą papieską a władzą kolegium biskupów. La collégialité a été très encouragée par Jean-Paul II dans le nouveau code de 1983, lorsqu'il dit que cette note de collégialité caractérise la nouveauté du Concile. Jan Paweł II wyraźnie wspomagał wdrażanie kolegialności w życie Kościoła, podkreślając w nowym kodeksie prawa kanonicznego z 1983 roku, iż pojęcie kolegialności charakteryzuje i podkreśla cały proces rodzenia tego nowego kodeksu rozpoczętego przez wskazując na magisterium i charakter właśnie Soboru Watykańskiego II. Le troisième changement au niveau de la pensée et du langage, c'est celui de la liberté religieuse. Trzecia zmiana, jeśli chodzi o myśl i o język, tyczy się pojęcia wolności religijnej. Ce changement apparaît déjà dans le discours d'ouverture du pape Jean XXIII en octobre 1962. Widać tą zmianę już w przemówieniu otwarcia Soboru 11 października 1962 roku przez papieża Jana XXIII. Le pape dit: l'épouse du Christ préfère recourir au remède de la miséricorde plutôt que de brandir les armes de la sévérité. Papież stwierdza, ulubieńca Chrystusa woli wybrać obecnie środki miłosierdzia raczej niż broń surowości. Plutôt que de condamner, l'Église préfère répondre mieux aux besoins de notre époque en mettant davantage en valeur les richesses de sa doctrine. Raczej niż potępiać, Kościół chce lepiej odpowiedzieć na potrzeby naszej epoki, uwidoczniając bardziej bogactwo swojej doktryny. Et la liberté religieuse, c'est précisément cela. C'est le fait que l'Église renonce à empêcher l'expression publique, sociale des fausses religions. Na tym właśnie polega wolność religijna, iż Kościół nie chce już potępiać publicznego wyznawania fałszywych religii. Kościół nie chce już potępiać. L'Église renonce à empêcher cela et elle reconnaît même le droit à ces fausses religions de ne pas être empêchées par les pouvoirs publics de s'exercer publiquement. Nie tylko Kościół nie chce potępiać wyznawania fałszywej religii,
ale również Kościół uznaje dla tychże religii prawo do wyznawania tegoż błędu oraz prawo do tego, aby nie przeszkadzały im w tym władza publiczna, władza państwowa doczesna. C'est la négation de toute la doctrine sociale traditionnelle de l'Église. Jest to zaprzeczenie tradycyjnego nauczania społecznego Kościoła odnośnie społeczeństw i państw. Et c'est aussi une négation pratique du péché originel, puisque tout se passe comme si la vérité avait suffisamment de force pour s'imposer d'elle-même aux esprits. A w praktyce oznacza to negację grzechu pierworodnego, iż zakłada się, iż prawda ma wystarczająco siły, aby sama z siebie narzucić się umysłom, intelektom. Or, nous savons que, à cause des blessures du péché originel, les esprits sont plus facilement séduits par l'erreur que convaincus par la vérité, et que par conséquent, la force de l'autorité est nécessaire pour empêcher l'erreur. Tymczasem wiemy, że na skutek ran grzechu pierworodnego umysł łatwiej podlega błędom niż pewnemu przywiązaniu prawdy i w związku z tym jest konieczność autorytetu, która by głosiła stanowczo tęże prawdę i wskazywała na to, co jest błędne. Ce faux droit de ne pas être empêché, reconnu à l'erreur, correspond au principe faux énoncé dans Gaudium et Spes, selon lequel l'ordre temporel est autonome par rapport à l'Église. To fałszywe prawo, według którego nie powinno się zabraniać rozpowszechniania błędu, jest wyrażone w Gaudium et Spes na podstawie zasady, iż porządek doczesny miałby być autonomiczny w stosunku do, ma autonomię w stosunku do Kościoła. C'est peut-être de tous les changements accomplis par Vatican II le plus grave, le plus sensible, et celui contre lequel Monseigneur Lefebvre a le plus fermement protesté. Ze wszystkich zmian Soboru Watykańskiego II być może jest to najcięższa zmiana i także najwyraźniejsza, a jest to w każdym razie zmiana, przeciw której arcybiskup Marceli Lefebvre najbardziej się wyraził swój stanowczy sprzeciw. Parce que l'homme est par nature un être social, un être qui vit en société. To dlatego, że człowiek jest z swej natury istotą społeczną, istotą, która żyje w społeczeństwie. Et s'il vit dans une société où on laisse la liberté à la vérité et à l'erreur, il finira par penser lui-même qu'il y a le libre choix entre la vérité et l'erreur. A więc skoro żyje w społeczeństwie, które daje mi się takie same prawo, prawdzie i fałszu, ten człowiek zacznie w końcu myśleć, że istnieje również takie same prawo moralne do wyboru między prawdą a fałszem. L'indifférentisme social entraîne presque nécessairement l'indifférentisme des individus. W prawie sposób konieczny indyferentyzm, zobojętnienie społeczne powoduje zobojętnienie jednostek. Religijne zobojętnienie ma się rozumieć. Nous avons la preuve sous les yeux et c'est probablement là ce qui explique pourquoi, de plus en plus, les nouvelles générations ont du mal à garder la foi. Dowody są na naszych oczach i to chyba właśnie to tłumaczy, dlaczego młodym pokoleniom tak trudno jest zachować dziś wiarę. C'est la contagion de l'exemple. Dlaczego? To jest zarażanie się przykładem, w tym wypadku złym przykładem. Je viens donc de vous résumer rapidement les trois grands changements, le subsistit, la collégialité, la liberté religieuse. A więc podsumowałem wam tu trzy główne zmiany języka i myśli Kościoła na podstawie tych podsumowujących punktów: subsistit in, kolegialność Kościoła oraz wolność religijna. Le plus grave et le plus sensible, c'est la liberté religieuse. Najbardziej poważniejszy i najbardziej widoczny to jest kwestia, jak mówiliśmy, wolności religijnej. Dans une deuxième partie, nous posons la question: comment se fait-il que les catholiques ont accepté ce changement? W drugiej części wykładu chciałbym zadać pytanie, jak to się dzieje, iż katolicy przyjęli tego typu zmiany. Parce que c'est ce que nous voyons 50 ans après, ces changements ont changé complètement
la vie de l'Église. Dlaczego? Dlaczego zadajemy to pytanie? Dlatego, że 50 lat potem widać, jak bardzo te zmiany dotknęły życie i zmieniły życie Kościoła. Et nous voyons aussi actuellement que ces changements acquis, accomplis, préparent d'autres changements futurs. I widzimy również na naszych oczach, jak te już dokonane zmiany przygotują kolejne, przyszłe zmiany, które mają być wprowadzone. Après avoir demandé la liberté d'expression pour les religions fausses, on demande aussi la liberté d'expression pour l'homosexualité. Najpierw prosiło się o wolność słowa dla fałszywych religii, teraz prosi się o wolność wyrażenia się dla homoseksualizmu. Si les catholiques ont accepté la liberté religieuse, on peut craindre qu'ils finissent par accepter aussi la liberté pour les choses contre nature. Skoro katolicy zaakceptowali wolność religijną, możemy się obawiać, iż zaakceptują w przyszłości wolność dla czynów wbrew naturze. Nous pouvons espérer que ça n'arrivera pas, mais la chose importante que je voudrais vous montrer, c'est que c'est bien dans la logique. Mamy nadzieję, że to nie nastąpi, natomiast to, co chcę Państwu pokazać, że jest to jak najbardziej w logice całego tego procesu. Alors, quelle est cette logique? C'est la question de cette deuxième partie. Quelle est cette logique? Pourquoi et comment les catholiques ont-ils pu accepter ces changements? I to jest właśnie temat tej drugiej części, to jest temat tej wewnętrznej logiki, w jaki sposób i dlaczego katolicy przyjęli te zmiany. Les catholiques ont été trompés car il y a une grande vérité qui a été mal comprise. Oszukano katolików, a to dlatego, że jest jedna bardzo ważna prawda, która została źle zrozumiana, źle przedstawiona. La grande vérité, c'est que le pape et les évêques, réunis en concile, quand ils enseignent, sont assistés par le Saint-Esprit et qu'ils ne se trompent pas. Prawda ta to jest ta, iż papież i biskupi, kiedy są zgromadzeni w soborze, działają pod protekcją Ducha Świętego i nie mylą się. Même si le concile n'a pas voulu être infaillible, il y a quand même une assistance du Saint-Esprit qui guide le magistère ordinairement dans la vie de l'Église. C'est la prétendue vérité? Ça c'est la prétendue vérité ou c'est la vérité? C'est la prétendue vérité? Non, ça c'est vrai, ça c'est vrai. A więc prawda ta brzmi następująco, iż nawet jeżeli sobór nie jest soborem dogmatycznym, jednak Duch Święty prowadzi działania Kościoła i w związku z tym jest wymagana dyscyplina w Kościele, posłuszeństwa w stosunku do działań Kościoła. Le magistère est protégé par le Saint-Esprit, cela est vrai, mais cela a été mal compris par les catholiques après le concile. Tak, to jest prawda. Magisterium jest chronione przez Ducha Świętego, natomiast zostało to źle zrozumiane przez katolików po soborze. La mauvaise compréhension et donc l'erreur très grave des catholiques après le concile, c'est de croire que ce magistère qui est assisté par Dieu, c'est seulement le magistère de l'époque présente. Wielkim błędem katolików po soborze było myślenie, iż jedynym magisterium, które tak naprawdę jest pod protekcją Ducha Świętego, to jest magisterium teraźniejsze, obecne, a więc soborowe. Or, le magistère assisté par le Saint-Esprit n'est pas seulement celui de l'époque présente, c'est tout le magistère depuis le début, et donc même le magistère passé qui a encore autorité. Tymczasem magisterium działające pod wpływem Kościoła, Ducha Świętego, to jest całe magisterium Kościoła, a więc również i magisterium przeszłe, które obowiązuje także i obecnie. Et donc, si l'on dit que depuis Vatican II, le magistère ne peut pas se tromper, a więc jeżeli mówi się, iż od Soboru Watykańskiego II magisterium nie może się mylić, on doit dire aussi que avant Vatican II et jusqu'à Vatican II, le magistère ne pouvait pas se tromper non plus. Należy na tej samej podstawie twierdzić, iż przed Soborem Watykańskim II i do Soboru Watykańskiego II magisterium również nie mogło się mylić.
Et il reste alors à vérifier que avant et après Vatican II, il n'y a pas de changement et c'est la même doctrine. A więc to, co pozostaje, to zbadanie, czy przed i po Soborze jest ta sama nauka i czy nie nastąpiła zmiana. Parce que le Saint-Esprit ne peut pas se contredire. A dlaczego? Dlatego, że Duch Święty nie może zaprzeczyć samemu sobie. S'il y a la contradiction, eh bien, puisque nous sommes certains que tout le magistère jusqu'à Vatican II ne s'est pas trompé, nous avons un doute sur les enseignements de Vatican II. Jeżeli byłoby takie zaprzeczenie tej starej nauki, ponieważ wiemy, że Duch Święty nie może się mylić, wówczas mamy jak najbardziej prawo tutaj do wątpienia co do nauki, którą narzuca Sobór. C'est très simple, c'est le raisonnement du bon sens et c'est le raisonnement suivi par Monseigneur Lefebvre. To jest bardzo prosta rzecz. To jest rozumowanie zdrowego rozsądku i to jest właśnie ta droga, którą poszedł arcybiskup Marceli Lefebvre. Mais c'est malheureusement le raisonnement que n'ont pas fait les catholiques depuis le Concile. Pourquoi? Ale niestety nie jest to rozumowanie, którego dokonali katolicy od Soboru. Dlaczego? Parce que ils ont raisonné comme si le magistère assisté par le Saint-Esprit, c'était uniquement, seulement et toujours le magistère de l'époque présente. A to dlatego, że uważali oni, iż magisterium wspierane przez Ducha Świętego jest i tylko i wyłącznie i jedynie magisterium, które jest aktualnie teraz, magisterium, które jest teraźniejsze naszym czasom. Tout se passe comme si la seule instance qui a autorité pour dire la vérité, c'est l'autorité présente. To działa to w ich logice tak, jakby jedyna instytucja, jedyny autorytet, który może wypowiadać się na temat prawd wiary, to jest magisterium teraźniejsze, obecne. Et alors, tout ce que le magistère a dit dans le passé, ce n'est plus une autorité, c'est une matière qui doit être interprétée. A co oznacza według tej logiki, że to, co magisterium wypowiedziało wcześniej, nie jest już argumentem